je kokriwo aborok jotono narugo te samwng khwlai bo phunugo kaisa chongmari ne pilai mungo thangai abo haikeno khwlaikha Montri bokhorok Narendra Modi sakbai thang taklani Independence Day wo redfort ni simi hakotoni joto kwrui lukurokni bagwi te kwchar majar lukurokni bagwi Abashan swnamna bagwi kom kheno sutrinani te solar energy no gosimung rekha Montri bokhorok Narendra Modi a gosimung rinani notye jasalo kaisa nangkukmani achuglai mung khwlaikha bo a salni sanja jora Montri bokhorok Narendra Modi Chief Secretary PK Misra Montri Sabani Sosib Rajiv Gwabani logi administration senior thaini joto samwng khlainai rok satai klaio Independence Day phuru hakotoni lukurok no rwmani kokrok bwsuk jora te samwng wngkha aborok no tye nangkukmani achuglai khwlaikha Montri bokhorok Narendra Modi achuglai mung pai Montri bokhorok ni office ni bwkhakte rwjakmani statement o saklaijaka Abashan ni kok te solar energy ni kokrok bio report kokno